Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:07. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagdistansya ang Malacanang sa mga kaputan sa pagbubusol kan paglilinig sa liderato kan Philippine National Police o PNP kasunod kan mga insidente kung sa inaabuso ang sa indang poder. Sa mga nakaaging simana, dakol na mga report manungod sa pulis sa brutality asin pang-aabuso sa indang poder as senyal para ipangapodan kan human rights advocates asin mga progresibong grupo ang internal cleansing sa PNP. Pero sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nakapalaman sa international human rights law ang mga pulis asin soldados pwedeng gamiton ang sa indang mga armas kung ang sa indang buhay ang nakataya. Apera digdi pwedeng gamiton ka mga otoridad ang persa kung ini kinakaipuhan. Yan ang pangalas 11 barata, aligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtatauning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar, asin magkapot, tanganing maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez, asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Bakit daw siya nagdurusa sa kasalanang di niya ginawa? Kahapon lamang ay kapiling niya kanyang asawa at anak. Namumuhay ng tahimik sa isang munting tahanang may tuwa. Ang kaligayahan ay pinutol ng isang paratang sa kanya. Siya daw ang may sala sa isang krimen na di naman niya ginawa. All rise! Court is now in session. Ang katarungan ng isang nilalang Sergeant at Arms, maintain peace and order. While the court is magdurusa ng walang in session, silence is hereby enjoined or suffer di the fate of maximum penalty, direct contempt. yaman. Sa pangaran po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB AM, Ang kasalanan ipinipresentar niya mo ang espesyal na programa kada Sabado na lamang haharapin na niya ang bitayan. Legally Yours GB. Una siya isa diyang Ngunyan pong Sabado, petsa 13 kan Marso taon 2021. Minaimbitar kami na mag-iriba-iba kita sagkod alas 11 o kay alas 12 nin pagkaudto. akala. Counsel for both the prosecution and defense acknowledge your presence. Halang maningil kung sinong may kasalanan.
Mag-iriba-iba kita sa paagi kan pagtukar kan manlain-lain na probisyones kan mga leyes na aplikable po sa oral daw niya tong pagbuhay-buhay tanganing maprotehiran ang satuyang pagkapersona, ang satuyang mga propriedades asin marespetar man niya to ang diretso sa sin intereses kan satuyang kapwa. Sa primerong kabtang po, yaon ang legal trivia. Maiedukar kita sa gustong sabihon, asin kung paano pag-aplikar kan mga terminolohiyas legal. Bakit marami ang nagduro? Siyempre, yaon dyan ang pagdiskutir na kan maniba-ibang probisyones kan lay na aplikable sa presenteng sitwasyon. Asin sa tuyang papakinabangan. Pwede man kamo magpaabot nin kahaputan sa sakuyang cellphone number sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sa Smart 0961-759-0888. Pantay wala 0961-759-0888. Pwede man tabi dyan. Good morning sa mga nagkaantabay worldwide, netwide sa DCGB News Online, ang official Facebook page kang DCGB. Pwede ka mo dyan sa chat box, tabi, or sa sakuyang account, Pio Fernandez sa Messenger. nang walang kasalanan. Ang tropa, ang news team, standby lang yan dyan. Kung igoning darakulaw na istoryang minaburotwa, ready magresponde, magpaabot nin informasyon. Walang Technical control si Dion Napolis. Siyempre nakamonitor si News Manager Mardela, asin si News Director Edwin Peralta sa newsroom. kasalanan. Sa production center, ang AM ng DZGB AM A Angel M Mustaza. Na niya ang Sa IT, tandeman dyan si Arven Buda, si Richard. paano Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. sa diyang Ang sa indo pong presiding officer, Pio Fernandez. Siyempre, ready na po. Diyos lamang ang Ang sa tuyang resident attorney, ang panyero ng bayan, Attorney Giselle Jess Basanta. Attorney Giselle, welcome sa programa. Go ahead and good morning. Good morning sa Ping. Good morning man po sa satuyang mga parinanyog. Ganyan na aldaw nin Sabado, Marso 13, taon 2001. Asin ngunyan na aldaw na ini, medyo nga ni mauran tabi Ping. Alagad, padagos pa manggirare po kita nin pagbariwas nin mga karaman, may kinaraman sa mga leye, mga alagang leye na magagamit na po sa oral daw na yato buhay-buhay. Padagos na po kita sa enot na kabtang kang sa tuyang programa, iyo ang pag-share kang legal trivia. Ang sa tuyang tataramon po ngunyan, legal na tataramon, iyo po ang pigapod na doctrine of assumption of risk o ining pigsasabi sa Latin maxim na voluntas non fit injuria. Ang prinsipyo ini sarong civil law principle na kung pigsasabi na ang sisay mandaang persona o tao na aram asin nasasabutan ang peligro, alagad voluntaryong piglantad niya ang sa iyang sadiri sa nasabing peligro, siya konsideradong nag-assumer kan peligro. Kung kaya siya pwedeng makakubra ng daños perwisyo sa oras na madiskwido siya asin kasuhan kung sisay man ang respondente o defendant duman sa nasabing insidenteng ito. Nyan, doctrine of Assumption of risk o ining pigsasabi tang voluntas non fit injuria. voluntas non fit injuria. Gun mo yan. Latin maxim tabi, Attorney Jess. Yes, Ping, sabi da, ang sisay man na tawong nag-assumir kiris, precluded siya o debarred siya para hagad ng daños perwisyos. Ay, iyo tabi, ngaya aram ni Mr. A na igwanin peligro. So pagbakal niya nin arog ka ini, igwanin peligro kung gigibuhon niya ini, pero diniretso niya
presumido iyan na inasumir niya su peligro sa pareho niya yan, da isa ning diretso na maghagan nin daños perjuicios. Yes, Ping. Ang sarunganing konkretong example po kan Ping, ining sarong kaso, Co versus Court of Appeals. Ini sa kasong ini, ang involved di sarong car repair shop. As in, sarong kotse na tig-repair ninda. Sa proseso kay itong kontratang ito na tig-repair niya ang sarong kotse, ining kotseng tig-aayos ninda o gagawa sa kasa ninda na karnap ini. Nako. Tig-raise ni car repair shop yung yung doctrine of assumption of tig-raise ninda na so nangyari ng karnaping fortuitous event kasi considered as unforeseen o fortuitous event. Act of man na involved nga niya ang pagtututok ng badil as in pagkakarnap kay itong sasakyan. Tig-raise niya itong depensang ito. Alagad sabi kang Korte Suprema, dahil na pwedeng i-raise itong fortuitous event doctrine dahilan sa ang business danin sarong car repair shop o ining mga pagre-repair as in pagpapabakal nin mga kotse, tig-assume danin da na bantad sinda sa peligro nin karnaping. Oho, yun. Di. Ngayon nagpahirahay ako kan sa kuyang Lamborghini. Gunmuan sa shop ni June Napolis. So sa kuyang teknisyan. Di pinahirahay ko duman. Inakseptar man ni June Napolis. Lamborghini, mainit sa mata yan tabi ito ni Jess. Ano? Yugon mo. Yes, that's correct. Sige, so aragi-agi kan mga karnaper duman. Nag-ispiya. Kung anong oras nagbubukas, nagasarado, si Sayan naglalaog, nagluwas, anon pintuan na sagkod na naadalan. So sitwasyon kan car repair shop ni Junapolis. Naggibo ning plano sa mga karnaper. Dinali. Tinutukan ng badil sa mga yaon duman. Dinara sa Lamborghini. Ngunyan, pipapanimbag ko na si Junapolis. Kinarnap so auto ko dyan sa kano. Panimbagan mo yan. Nagdepensa siya na. Ay, man nga mapupwede. Fortuitous event nga, dahil man nga aram ko no, aray kami hold apo o kakarnapan, di ba? O, ngunyan, That's correct. an sabi kang Korte Suprema tabi attorney, definidong mara, so decision kang Korte Suprema. Hello. Sige, go ahead po. Sabi sa decision kang Korte Suprema, sa normal dang operasyon kay ning car repair shop, piglalantad niya ang sa iyang business sa posibilidad na maski anong oras pwedeng habason o karnapon ang mga kotse na yaon sa iyang kasa. Kaya duman, bawalan siya na erase itong doctrine of fortuitous event kung saan nga ni, ining karnaping sarong daig nahihiling na event. Sabi doon nga ni kang Korte Suprema, ang ining car repair shop precluded from raising the fortuitous event as in dahil aram niya ang posibilidad nin karnaping sa business niya, sa operasyon niya, talagang assume niya ang risk na ito once na nag-establish siya kang nasabing negosyo. Yan, oho. Aram mo na so mga posibleng peligro. Tapos diniretso mo pa, iyon na iyan. Ay, example po kanping, ining mga atleta baga po, Ping, particularmente ining mga boxer. Tigsasabi doon nga ni ka mga legal luminaries, particularmente ang author na si Attorney Aquino, na ang mga atleta once na naglaog sa sarong sports, kumbaga, tig-aasumir ninda na pwede sindang magkaiguan nin injury duman. For example nga, si Pading June Napolis, boxer siya, tapos sa proseso kang sa iyang karera bilang professional boxer, nagkailan siya. Nagkaigwa siyang concussion na nagresulta sa brain damage. Pwede ba siyang magkaso sa iyang promoter o kaya sa iyang kalaban? Siyempre po, kumbaga, nag-asumir kang peligro si John, alam niya kung anong mangyayari doon na suntok so payo niya pwedeng magresulta sa brain damage. Duman sa kondisyon na ito, debarred siya o preclude siya para erase ang claim niya sa damages po. Karangali kayo ning tignasabi tang doctrine of assumption of risk. Doctrine of assumption of risk. Arog pala ang kayan tabi, attorney ano. Now, igo ba ganin mga
O di mag-intra ka ngayon sa kawat na ini pero permahan mo ining waiver na kung ano man ang mangyari sa imo dahil paninimbagan ang event organizer, ang coach, ang trainer, Yes, Ping. o tabi. May sarong kaso tungkol dyan, tabi, Ping. Maraming itanarace mo po yan. Oho, sige. Ang arogan bagang mga waiver na yan. Mhm. Ang pinakamaray na kaso po kayan, iyo po yung Abrogar versus Cosmos Battling. Ini po sarong pakarera o marathon. Yan. Ini po sarong atleta duman nag-entra sa marathon na ito. Mhm. Siyempre duman sa pag-entra niya, igwa duman ng mga waiver. Sa proseso kang marathon pong ito, na gadaan so atleta na kabali duman sa marathon dahil nabangga siya ng jeepney. Nako. Ngunyan ping tigre-race kang organizer kasi ang kinatuan may principal iyo po ang Coca-Cola Cosmos Battling. Iyo. And yung race organizer na Intergames ata po yun, yung Mm-mm. Intergames. Mhm. Duman sa kasong pong ito, tig-race kang Intergames na kiningiyang atletang ini once na naglaog digdi, nagpa-register digdi, assumed na tig-race, nag-aram niya sa peligro. Kaya nagkaygoda siya ma-apply na po yung doctrine of assumption of risk. Yan. Dahil aram niya na may peligro ma-discredit duman siya bilang sarong atleta na nag-intra sa marathon. Okay. Kung makikiramduman tabaga po ang marathon, 42 kilometers na dadalaganon po yan. Mhm. Tigtugutan ba kang Sige, madali. Tamagayon nun, ang diskusyon, sige, naputol na sa tuyang tipid calls. Yan. Nag-entra sa marathon. Nag-entra sa marathon so sarong atleta na diskwedo, nabunggo, pinag-aakusar na pinaghagadan ng danyos perwisyo so sponsor, buda so race organizer. Ang depensa kang race organizer, dahil pwede. Nagpirma siya, pag-intra niya, aram niyan mga peligro, konsekwensyas. Kaya dahil kami pwedeng papanibagon. Go ahead, Atty. Jess Tabe. Yes, Ping. Ping, yung ali po, sabi mo baga, tig-race niya yung doctrine of assumption of risk. Tinugutan ba kang Korte Suprema su race organizer na gamiton ining doctrine of assumption of risk? Dahil nga tigsasabi ninda na bilang atleta, aram niya su peligro na pwede siyang madiskwido. Mm-mm. Ano sabi kang Korte Suprema? Sabi kang Korte Suprema sa kaso ini ni Abrogar, dayda pwedeng erase kang Intergames so race organizer ang doctrine of assumption of risk. Mhm. Kasi dahil man daaram kang atleta ang risk nin death. Kumbaga, ang peligro ngayang bako da ang kagadanon ang peligro na aram kang atleta na maglawg digdi. As in, ang atleta da, igwa siyang right to believe na babantayan kang Intergames sindagabos na atleta, as in, ililikay sa diskwedo araw kay itong nangyari nga ning nabangga so atleta kang sarong jeepney. Mm-mm. Ang kapubayaan da po, yaon da po sa Intergames kung saan daida kinagan kibarandilya o barrier para ining mga public utility vehicle mag-ubay kay iba sa mga atletang nagpartisipar duman sa marathon na ito, Tabi Ping. Oy, the logic behind and the rationale behind is pwedeng mapreventaran itong so pagkadiskwedo kung sa mga organizer naging diligent sa indang safety and precautionary measures. Yes, Ping. Kumbaga, iguang kapabayaan sa part kang Intergames. Sabi kang Korte Suprema nga ni, daida pwedeng erase ninda ito kasi ang Intergames, lalauman ka mga atleta na makaagki sufficienting barandilya para ilikay ang mga pampublikong bihikulo na magdalagan sa rutang dadalaganan man ka mga atleta. Yan. Dawa nga uning Korte Suprema, Honorable Justice, may pinirma ni siyang Weber. O anong epekto kay Tabi, Atty. Giselle? Dahil man itong epekto, Ping, kasi nga ni iguang negligence sa part kang Ay. organizer. Dahil nga ni tiglalauman kang mga atleta na first and foremost organisadong maray. Ibig sabihin tiglikay sa mga runners duman sa ongoing traffic. Kumbaga, Mhm. oncoming and ongoing traffic dapat likay sinda duman. Dahil sinda dapat mag-mix sa mga runners duman sa mga Mm-mm. public utility vehicles na nag-aagi duman sa Marcos Highway. Iyo.
Ano yan tabi Attorney Jess, ang panyero ng bayan, applicable naan ko yan sa gabos na mga sporting event sa Pilipinas? Basta po, ang gabos na circumstansya, attending o yaon, pwede mong maikumpara, pwede siya mag-apply kasi paiba man baga pong circumstansya ang nagsusurround sa sarong aktibidad. Kaya mapagal po na mag-jump to conclusion kung applicable ang sharing na bagay. Siyempre dapat baga on all fours. Ibig sabihin sa gabos na ano da kang bitis da kang ano kang lamesa parehas para maging applicable ining case law na ining Abrogar versus Cosmos Battling. Case to case basis, kumbaga. Yes, case to case basis ang application kang gabos na tatuyang jurisprudence na tigsasabi. Iyo, may pig-iisip ako tabi attorney na siring man inda kon pwede ini. So mga kaitubagang day pang pandemya, may mga nagtutur. Nagtutur na mga estudyante, kolehiyo, high school o elementary. May mga weber na pipirma tapos diretso may nadiskwento duman sa nagtour. Ano ang ruling kayan tabi attorney? Diyan po Ping kasi kung isipon tayo ang bagang araw ka na tour na yan, yung mga organizer kaning tour, kumbaga tigko-considera sinda kang batas na yaon sinda sa contract of common carriage. Ibig sabihin, yung contract of common carriage baga po ang pagbiyahe kay mga tao ka mga tao sa paagi nin land, air o sea. Kumbaga dahil sinda sa rong common carrier, tig-expect kang batas na mag-exert sinda ng extraordinary diligence of a good father of a Roman family. Ibig sabihin, extraordinary diligence na ang kaipuan ninda kasi bako na sinda private carrier eh. Ibig sabihin, mas sobra pa duman. Kaya mananalipay yung mga waiver na yan kaya itong extraordinary diligence na tiga-agad kang lay na dapat i-exert kayo mga tour Yan. Oo. Ito. tour companies na ini o tour organizer na ini po. Okay, now, iyan with regards duman sa piglunada na vehikulo. Pagluwas na duman sa vehikulo, nagbaba na, uto na duman sa area. So mga pupils, uto na sa area ngayon, nasa sarong farm na piguan, duman na diskwedo. Nabako na sa vehikulo. Will they... Yan po sa kasong iyan po. Kumbaga, parte po yan kang kang package ninda eh. Duman mo giraray, pati duman ma-apply mang giraray yung yung assurance ninda nin due diligence. And kung may concomitant na contributory diligence, negligence duman sa parte kang kay itong site na ito, kumbaga, nagduman nga sila sa Tarong Mall, duman na diskwido so mga tourist. Ilingon pa po yung negligence sa part kay itong establishmento na ito, as in man so prudence na tig-exert kayo ng mga tour organizers. Kumbaga, kaya ito po, paano pwedeng, basta sabihin na negligent nga so tour organizers, steering man, negligent man so depende, case-to-case basis po, Ping. Opo. So, eskwelahan, administrasyon, grade 5 na yan. Ano so teacher duman? Liable ito tabi Attorney Jess? Yes po, Ping, kasi nga po, konsiderado sindang alter ego kang mga substitute baga po sinda kang katuyang mga magurang. Yun, napakalinaw. So, na-diskutir Duman po sa kaso pong ito, pwede na po sindang kasuhan po duman. Yun. Maka-claim nin damages po. So, yan na mga waiver na yan, matur nga so aki, so people, daing ka magtakanan, liable ka mo kung may mangyari sa aki. Kamagyan tabi, Ping. Yan pala na mga waiver na pipapirmahan, mga matur, mga mga sa aki ba kayo kanday pang pandemya so mga sa pupils may mga waiver it doesn't matter liable ka mo kung may mangyari tabi attorney. Yes po, Ping, kasi nga duman sa instance na ito ang konsiderasyon kang batas sa mata kang batas po nila mag-exert ki extraordinary diligence sa konsiderado siyang nag-engage sa common carriage po. Iyo dai ma-aplikar so pigasabitang ara mo naman sa nang pwedeng madiskwento ko mo dyan sa tour, nag-iba ka pa, nagsipirma ka pang waiver, di sa paron mo ang konsekwensya. Dahil yan applicable. Yes, Ping, kasi ang contract of marriage, dahil pwede erase yung doktrina kang assumption of risk. Kasi higher yung diligence na tiga-agad kang batas sa inda. Bako pala yan applicable sa mga arog ka na circumstansya ng doctrine of
assumption of risk tabi, Attorney Jess. Yes po, Ping. Kasi nga ni, sabi ta, ang pag-transport, maski nga ni, sabihin ninda na bagos ninda, insurer kang safety kang mga pasahero ninda o kang mga miyembro kang sa indang tours, alagad, tigagad kang batas na mag-exert bang giraray sinda ng extraordinary diligence. Iyon. Okay, magayong. Gulpi kitang nao ko na naman, Attorney. Diyan sa legal maxim na yan. Simplihon sana. Pero applicable sa oralaw na pagbuhay-buhay. Ano? Kundi, taon-taon, maabante na kita tabi, Attorney. Kundi ka nang gustong idagdag paduman sa first part kan sa tuyang programa, ining trivia, ma-time check kita and then ma-acknowledge kan mga hanap buhay tabi, Attorney. Yes, Ping. Yes, Ping. Okay, sige. Mga tugang, mabulta po sa tuyang programa ang Legally Yours GB, Oras Pilipinas, alas 11:32 nin aga. An oras hatod sa Indokang. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag-Bear Brand araw-araw. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inaldaw po sa Indogabos, iniimbitaran po niya mo kamo na magparehistro na para sa maabot na Mayo 9, 2022 national and local elections. Ang samuyang opisina bukas magpuon Martes sagkod Sabado pon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Dahil po kaming laog pag Lunes tayo inalandaw nin pagdesinfektar kan samuyang opisina. Magbisita lamang po kamo sa mga opisina kan Comelec kung saan kamong banwaan o syudad maboto. Para sa indong kaligtasan sa salud, kaipuhan po nindo na magsulog ng face mask as in face shield sa oras ng pagparehistro. Isiring man, dahil po paglingawan na magdaranin sa diri nindong ballpen. Sa Setyembre 30 na lang po sa ngunya na taon matapos ang pagparehistro. Diyos mabalas po, asin magparehistro na, ngunya na. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma, pangihina, walang ganang kumain, skin disease, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrisyon, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Ninis Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Ninis Wellness Center. Pakinggan natin kung paano natulungan ang ating buhay na patotoo na si Merlita Barutilla para sa kanyang anak na halos 1 taon nang nagsusugat ang buong katawan dahil sa eksema at allergy. Po si Merlita Barutilla, taga Barangay Benchot, sa Victory Village. Dinala ko po yung aking asawa dahil sa mga nararamdaman niya. Dahil yung anak ko po dito po gumaling nung kanyang skin disease. Marami po siyang sugat, makati, na nagtutubig po. Tapos, isang taon na po yung pabalik-balik po, dinarap ko na po sa mga skin disease. Hindi po gumagaling. Buong katawan niya po ang mayroon po siyang sugat. Ang mukha niya lang po ang wala. Nagtutubig po yung kanyang mga sobrang kati, lalo pag gabi. Hindi na siya masyadong nakakatulog dahil sa sobrang kati ng kanyang katawan. Dinala po dito yung anak ko. Dito po siya gumaling. Tawa po ng Diyos, magaling na po yung anak ko. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa aking SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Ninis Wellness Center sa inyong lugar. Ang Ninis Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Mons P. Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Ninis Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Sige po, sandali po muna and we will contact naman tabi sa tuyang resident attorney, si Attorney Giselle Basanta. Ano tabi? Salamat Madam Mayi tabi. Na ansa mo yang stenographer sa korteng ini. Salamat nin marhay tabi ano. Okay.
ang kaligayahan ay pinutol ng isang paratang sa kanya. Maray na agad yan sa satuyang mga paradangog. Si Manong Nonong Cordova. Good morning tabi sa imo Manong Nonong. Beltadahan ta na si ang satuya pong resident attorney, Attorney Giselle Bazanta. Pero bago yan, ito po man, Attorney Giselle, ikaw kung nakitang babasahon na kahaputan, tanganing maiprepare ta na ini, and bago kita mag-abot sa masunod na, sa temang satuyang pinaganda ko niyan, nganing ikaw nakita nin ideya, siguro sa next sa next episode, ha. Morning po, Sir Pio and Attorney. Out of topic po ang query ko. Ask ko lang po if paano po ang process ng pagpagawa ng land title. Samantalang buo pa yung lupa ng papa ko na minana ng tatay niya sa lolo nila. Siyempre po, need kasi namin pagawa ng titulo yung share niya na minana niya din niya sa tatay niya. Yung lolo kasi nila, hindi nahati sa mga anak yung lupa bago namatay. Which is yung tatay nga po ng papa ko at ang mga kapatid nito. Thanks po. Avid listener nyo from Daraga. Ipo-forward ko ini kay Attorney Giselle tanganing mas adalanin marhay kung ano ang dapat na gibuhon sa querying ini. Siguro by next episode sa tuya na yan na matutukar tabi. Ipapasa ko na muna kay Attorney Giselle ang mensahe and then yan na. Okay. Sige, Attorney Tabi, we proceed na sa satuyang masunod na kabtang programa. Go ahead, Tabi, Attorney Giselle. Yes, Ping. Tapusun na po ining topic ta sa pagkurihir as in pagtatama nin mga pangaran. Last week na topic ta po yung administrative change of name, change of first name and correction of entries yung sa lindog kang RA 9048 po. Ngunyan po matutok naman po kita sa mga provisiones kang special proceedings sa korte. Particularmente sa lindong kang Rule 103 ang change of name as in sa Rule 108 ang change of correction o cancellation or correction of entries in the civil registry. Digdi po sa Rule 103 po ang papabago ta po digdi o ang pigkukurhir o pigtatama ta po digdi iyo ang apelyido as in ang middle name. Ang mga interesadong party o ang petitioner pwedeng magsangat nin petition for change of name RTC kung saan po siya nag-e-erok. Kung saan po nag-e-erok actualmente, actual residence po, sapat na po yun. Di arog pa lang ka. Halimbawa, ako gusto ko sa salidahan lang is bakong sungaran ko di apelyido o middle name lang. Apelyido and middle name po. Ay, iyan sa RTC. RTC po. Kung saan ka naka-star? Yes, Ping. Yes, Ping. O kung saan ka actual naka-star ngunyan? Yes po, tama po yan. Nata Attorney Tabi Takwan, let me cut you muna Nata po ta middle name lang and family name, bako sungaran? Kasi po yung middle name and family name po, it reflects to the status ng sarong tao kung siya legitimate o illegitimate. Di ba po pag halimbawa legitimate ka tapos gusto mong palyuhan ang pangaran mo, in the process magiging may semblance of illegitimacy na yon. Kaya pala. Sige. Go ahead, Tabi Attorney. We will listen. Go ahead po. Yung po ito, padagusun ta na po. Change of middle name and surname po. Ano ba sa mga grounds? Duman baga po sa RA 9048 exclusive sa tulong ground lang. Digdi po sa Rule 103 base man nga ni po siya sa mga jurisprudence kan sa tuyang Korte Suprema na kung ang pangaran da ridiculous o makaulok, igwanin semblance o igwanin mancha nin pagiging dishonorable o masakit na i-pronounce o isurat. Iyo man po kumbaga igwaman siya yung as a legal consequence kung saan na legitimize na nga yung marriage kan sa indang mga magurang. Halimbawa nga si June, igwa siya pong partner as in
during the cohabitation nagkaigwa siya ng tulong aki, wala sindang kasal, di ba? Under the law, considered as illegitimate children yung tulong niyang aki. Eh, nagpakasal sinda last year. Sa process pong ito, ma-execute nin affidavit affidavit of legitimation si June, as in ipapa-annotate po duman sa o kaya mag-petition siya sa korte na nagkaigwa na ngayong proper legitimation dahil kinasal na si June, si Pading June, as in ang sa iyang esposa. Okay. Pero pa po kayan, tanganing malikayan da ang pagkaribong o avoid confusion. As in, paggamit kang ano nga pud kay ni paggamit kang sa iyang nano danang pangaran. So halimbawa, nakatudan. Yeah. nakatudan niya ng pangaran. Yes. Halimbawa nga si Pading John, ang pangaran ni Pading John na nakakag sa iyang sa iyang birth certificate, Prudencio. Yeah. Aha. Pero pala duman sa iyang baptismal certificate, Protasio. Uyo. Tapos sa mga school records niya man, na dahil duman sa baptismal certificate niya, Protasio na kaag, iyo man yung nag-reflect duman sa mga niya, pwede niya po ito pabalyo na araw po kayo ito. Ay, Pwede man po kung ang apelyido niya kung duman nga rin sa nakanodan niyang ngaran na Protasio, pwede niya po ito i-request na balyuhan po. Iyo. Tabi arog pa lang kan attorney an sistema ka yan. Ang sarupang pwedeng rason o giya sa pagpapabalyo ng pangaran. Iyo ang sarong alien baga. Dayuha na gusto nang may sinserong kamauutan siya na maging Pilipino. Halimbawa nga yung mga satuyang mga tugang na Chinese gusto na ninda magpabalyo ki pangaran. Tapos na naging naturalized citizen naman sila kang Pilipinas, they may do so. Kananing kumbaga mabura ang former alienage ninda po. Kumbaga, kaya ning mahali na ngaya so pagiging ninda Chinese, nagbalyo na sindang pangaran. Inadapt nga ninda so pangaran ni Antonio Jose Luna. Amerikano nga po. So asin nga ni so kung magigiramdaman po last week tignotaranta po so petition nin sarong Singapore yan digdi sa Pilipinas na dumanda sa Singapore dahil ang kultura po duman dahil nagagamit ki middle initial pipahali niya man yon. Kanya nga ni yung convenience. Sabi nga ni kang Korte Suprema dahil manda parte kang mga rason sa pagpapabalyo nin pangaran ang mere convenience kay puwanda nga ni magpahiling nin proper and compelling reason sa petitioner. Duman kasi ang ama niya Singaporean tapos ang ina niya Filipina, nasa birth certificate niya digdi sa Pilipinas igwang middle initial, kumbaga inconvenient para sa iya na gamiton pa sa middle initial, middle name as in middle initial kan sa iyang parent o sa iyang mama, pinahali niya ito. Dinismiss po kang korte. Yan. Arog palang kaantabian pa sistema attorney ibang-iba duman sa mapasalida ka sa nangaran niya duman sa local civil registrar. Yes, Ping. Kasi usually po ining nasa Rule 103 and 108 mga substantial changes po ini na pwedeng maapektuhan bako lang po yung status kin sarong petitioner o sarong persona na nagdulok sa korte. Okay di. Ano ang prosesong iyan tabi attorney? Is it tedious, haloy tabi o ano ang masod halimbawa nasalidahan na sungaran igo ng desisyon ng korte, what will happen next? Ma-order ang korte sa gabos mga eskwelahan o ano? Ma-order ng korte sa local civil registrar as in-ordenan niya po yun na babalyo, i-correct. Usually po annotation lang po yun kasi ang sa tuyabagang birth certificate permanent yan immutable yan. Magkakaigong annotation sa gilid lang na by virtue of this order in that special proceedings case number arog-arog kayo arog kayo ito nangyari. Dahil nyo man talaga buburaon yun Annotation lang siya. Annotation lang. Dai ito i-alter, dai popunason, siyaon na ka mga entry dyan,
bubugtakan sa naning Annotation. kumbaga surat diyan sa gilid ako na o nitabi ngaya ini na ang ngarang ka ini arog man sa nakaan. Yes, Ping. Tapos iubay duman. So decision kang korte po. Isasabay na duman so desisyon kang korte. Yes, Ping. Yan. Patagit na kita duman sa Rule 108 naman. Sige. Ini po ang cancellation or correction of entry sa tuyang civil registry. Ini man may kinaraman man sa mga sala baga po, mga sala na mga entries sa tuyang civil registry. Kasi base nga ni sa Article 412 kang Civil Code, dahil da pwedeng balyuhan ano man ang nakaentrada sa civil register ta kung warang judicial order o kung warang orden ang korte na balyuhan ito. Okay. Ang pwede po mag-file kay ni maski sisay man na persona na interesado para digdi sa pagbabagong ini. Ini po tigpa-file po ining under Rule 108 sa RTC kung sa inyaon sa civil registry. Halimbawa po sa imo sa case mo po, Ping, gusto mo pabalyuhan ang mga entry sa civil registry mo. Opo. Mga-file kang case duman po sa RTC Birak. Kasi duman bagay ka na pinangaki, di ba? Iyo, ngaya sala man ang birthday ko, wako man naarog ka ining bulan, anay kaagso sa lang bulan. Arog pa lang ka ng sistema. Birthday mo, bulan. Bulan, Kung bulan man lang, Ping, why go to court when you can pursue via administrative correction lang po? LCR na. Yes, Ping. Yan ang gusto tang sabihon. So LCR palan, yan ang mga correction of entries lang. O ngaya sala so petsada, so taon, so lugar kan pagkamundag, LCR sinda, local civil registrar. Yes po, kasi tigsabi ko na bagayan duman last time yung erroneous na entry as regard to sex, pero dahil man siya nagpa-alter kan sa iyang sex, siring man yung entry sa date and month. Yan. O naputol. Di ngaya sala so spelling kan ngaran. Sala so spelling kan first name. Ay, yung managad halimbawa, attorney sala so spelling kan ngaran. Paano iyan tabi? Sala lang to spelling kan ngaran. Pwede na po iyan sa Pwede na po iyan sa LCR kasi typographical man lang. Obvious yung yung mistake. Madali na pala attorney. Bako unang korte-korte pag mga araw ka na correction of entries lang. Yes po, Ping. Dahil na po pag kay puwan magduman sa korte kung typographical o clerical ang error po. Opo. Now, so korte, kung duman sa korte, ma-orden siya na ininaan tamang pangaran. Sa LCR, papaano? Tabi ko na kurhera na supet sa kan o sa bulan kan kang birthday tabi attorney. Papaano na? Anong gigibuhon? Arap man po kayo ito kung ano ang orden kang local civil registrar. Babalyon po ito, isusubmit po ito sa Civil Registrar General. Tapos duman po sa Civil Registrar General pag naging final and executory na yung decision, babago na po yung mga entry duman po. By annotation po. Kasi nga nito, immutable, halos immutable lang sa tuyang mga birth certificate po. Iyo. Gusto kong sabihon, dahil hindi ito po punason, i-stapler sa na duman, kasabay itong sa mga desisyones na ito kan LCR man. Yes, Ping. That's correct. Ay, arog palan kaayan. Adi, Jesus. Digdi po. Sige. Digdi po sa Rule 108, correction of entries digdi. Yaw na po digdi sa mga kaso tungkol sa halimbawa nagkaigwa ng divorce sa abroad. Digdi pwede niyang pabalyuhon yung civil status niya from married to divorced na ngaya. Sa civil registrar ang tabi attorney? Hindi po, sa korte po yun Ayun, under Rule 108 po. Okay. Sa karungaling kaso po, digdi, na may kinaraman ni sa sarong issue sa legitimation. Digdi po, so sarong dang tao, may second marriage siya. Tapos naraman ito kang pamilya, pero gada na yung lalaki. Tapos pigpapamidbid palan kang second wife, na aki siya ni Pablo, tapos ang apelyidong tigagamit is Brasa, imbis yung apelyido kang mother niya sa second wife. Okay. Nag-allege yung first family na dapat nga dahil mo yan balyuan, tapos nag-file case under Rule 108. Sabi duman, tigaga duman na haliun daa yung i-cancela da so entry sa
sa civil registrar, civil registry na may kinalaman sa apelyidong ito, as in Balyonda sa apelyidong titular, apelyido kang second wife, maiden name kay itong second wife. Dahil nga nida, ang second marriage is bigamous kasi subsisting ang first marriage naman kay Christina. Yun. Oh. Tapos agad pa duman sa sa prayer pa kang kay ni Christina na isubmit sa DNA para maaraman da yung paternity kay ning si Patrick. Tapos agad pa na i-deklarar na null and void. Pwede da po ito. Sabi kang Korte Suprema, dahil ito pwede kasi ang Rule 108 wala man dahil itong kakusgan para i-deklarar na null and void ang sarong marriage. Kung daga, gusto nindang ma-circumvent so batas, particularmente digdi sa family code, kung sa specific kung paano ang pag-file kaso para sa declaration of nullity kang voidable marriage o kay ning mga bigamous marriages. Yan, nagsisira man diskusyon, attorney, kundi masulisit naman kita kan sa imong paramentras na statement bago kita mag-wind up kaya para mas makapag-wind up na kita kan sessions kang korte. Go ahead tabi, attorney. Yes, Ping, data mong giraray, maski nga nag-idali na ako, data mong giraray natapos sa tuyang topic ko niya. Bakul pa po anong cases na magayon na i-share sa tuyang paradangog. Medyo interesante siya. May kinalaman digdi sa cancellation and correction of entry sa civil registry. Yes. Pero kay po ang tapusin ninyo niyan kasi inabot na kita nin oras nin pamamaaram. Sorry man po sa mga nag-text last week na data pa po na simbagan asin nangangako po kita sa sunod na episode kan sa tuyang Legally Yours GB iyong na ang inutang katawan nin dalan. Opo. Salimot po ini po si Jess Basanta asin nagbabati nin sarong maray na aga asin maray na aldaw sa gabos po. May pinag-forward ta ba ka attorney Jess nganing makuha na subilog na gustong sabihon kay itong listener niya to, attorney. Thank you. Sige, thank you so much. Yan po ang saro naman na presentasyon kan Legally Yours GB. Happy weekend, amang Diyos ang magbantay. Isang paratang sa kanya. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Dakol gibuhon? Take Pharax Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Pharax Vitamin B1, B6, B12